Anies Baswedan nyapres. Gue nggak setuju. Gue udah WhatsApp dia bahkan. Gue WhatsApp dia. Gue bilang, Pak, kalau saya boleh milih sih, saya mendingan Bapak jadi gubernur lagi daripada jadi presiden gitu. Ya. Ada programnya Anies yang gue suka, namanya Jaklingko. Ya. Itu doang sih sebenarnya yang bagus, yang DP 0 sama sekali berantakan sih. Ya. Tapi gue takutnya kalau gubernur bukan dia, kan karakter pemimpin baru tuh selalu ngobrak yang lama. Oke, Maksud gue, aduh sia-sia banget dah lu punya program tapi nggak dilanjutin. Menurut gue orang nggak bisa jadi gubernur cuma 1 masa jabatan. Ya. Jadi ya menurut saya mendingan nggak usah nyapres.